sub sacramento mirabili passiones tui memoriam relequisti, tribue quesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacri mysteria venerari, ut redemptionis tui fructum in nobis iugiter sanctiamum. Gratius nostris quesumus Domine clementer exaudi, atque a peccatorum vinculis absolutos, ab omni nos adversitate custodi. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia